Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Nāmarūpaṃ atthi aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ atthi aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ atthi Ayaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Āyudo balado dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Acchitaṃ vata yaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ vā kaliṅgaraṃ. Acchitaṃ vata yaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ vā kaliṅgaraṃ. Acchitaṃ vata yaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ vā kaliṅgaraṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa bhagavato bhante, khamāma bhante, khamāma bhante. Ācariyo me bhante hohi, āyasmato nissayā vadāmi. Ācariyo me bhante hohi, āyasmato nissayā vadāmi. Ācariyo me bhante hohi, āyasmato nissayā vadāmi. Buddho dhammo saṅgho hotu. Buddho dhammo saṅgho hotu. Buddho dhammo saṅgho hotu. Handa sabbe dāni thero, mayhaṃ bālo, ahampi therassa bālo. Handa sabbe dāni thero, mayhaṃ bālo, ahampi therassa bālo. Handa sabbe dāni thero, mayhaṃ bālo, ahampi therassa bālo. Sādhu, sādhu, sādhu hotu, sādhu, sādhu, sādhu hotu, sādhu, sādhu, sādhu hotu, evaṃ, evaṃ, evaṃ hotu, evaṃ, evaṃ, evaṃ hotu, evaṃ, evaṃ, evaṃ hotu. Sādhu. Imasmiṃ āvāse imaṃ khemasaṃvāsaṃ uddemi. Dutiyampi imasmiṃ āvāse imaṃ khemasaṃvāsaṃ uddemi. Tatiyampi imasmiṃ āvāse imaṃ khemasaṃvāsaṃ uddemi. Saṅghaṃ bhante pavāremi. Diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ, āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikkarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ. Dutiyampi saṅghe. Bhante. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi. Diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ, āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikkarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi. Diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ, āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikkarissāmi. เดี๋ยวหลวงพ่อพาไหว้อีกรอบหนึ่ง คำว่าปวารณา พาไหว้อีกรอบ Saṅghaṃ bhante pavāremi. Diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ, āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikkarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi. Diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ, āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikkarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi. Diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ, āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikkarissāmi. หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ Handa mayaṃ sādhukāraṃ saddhāma se. Handa mayaṃ dhammagatā sādhukāraṃ saddhāma se. Handa mayaṃ ovādagatā sādhukāraṃ saddhāma se. Handa mayaṃ dhammadesanāgatā sādhukāraṃ saddhāma se. Handa mayaṃ virakkhattā sādhukaṃ saddhāma se. พอใช้ได้ Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ, tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni cīvarāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ piṇḍapāto, tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ senāsanaṃ, tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni senāsanāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro, tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca āhāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñcānubhavaṃ asīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dassapuññānubhāvena mārokāsaṃ labhantu